rwasinyire kingoro cyana kigosengo bugaye kingoro cyana kigosengo bugaye Nikisema Harambee mnasema Jubilee. Nikisema Jubilee mbele pamoja. Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Abantu baminto bamosa santegerera mongi we. Incha samalite gonkoro ku enruche. Abantu mbaro buna tokogamba bonoiga. Kamatiangi gakwira bugambi. Gusechikura chikwera 2027. Pabento konyora enchera bagosoa asikiama banyole birogo ao babe nominated. Mbaro babikira umukibono iga boko konya Matiangi. Omukyoyo no bwento kwakeruki biyamono. No bwento kwakeruki biyamono. Bono nali ngumutanda okuligereria komakanyora mungwano kurukondi ruche. Oyere kuruga online nekere togoswa TikTok kwa Facebook na boko monyora mungwano ya gukwanira mangana Matiangi. Abagusiba minto montegerete boniga. Karibu sana nande share ndeke ngo chukwanaga share bari muri diaspora share itikikiro munguka kwa genchagu na bari muri gaiga moshe gekira abantu bari diaspora tete mongwe ndeke ngere important William Ruto umanyire nga Matiangi nabwateriusa Kenya eyore biya sana akweresa abantu muna Matiangi arumia buna bento kora magendro buna ibintu bire nero gwa attack umuntu kakukuna Matiangi nero kumwerendera abambwe gaini bono ndete gusaba etimu ya Matiangi onspi bantu bnaba deikiranga nende chikura chiabeire ogwetumoka kwanzi bwetomire ende bama gwika banyore ngambali kwe gukende era bebo sana chefo chiakonyire sana asikingo teberanga chiakonyire kerene karanste kuligereriga ese county ya Kisii na Nyamira county ya Kibera okonyora abantu batutamu barokera chi weekend babwate mikutano bagwikira kirase bangya kugamba n'abantu babatebi na rutarumye mipango rutabekire ibintu abwate mipango chakorete gusige tiki ndege chinyagitari chi stadium chi school chi university go chagocha njira te ura ntebi ng'abantu abike bayikaransira saya muige bakwegwa mangana yonse pi bagotebu kabisa ndeba makwe gukende ngamba ikase baruo abantu ba UDM bayikase baruo batanyoreti bantu babiri batatu bakubakira kura kerabako kurego kire weekend iyo yakoro kinga Matiangi nabantu bwata nere strategy yoko twara abantu bagosoye ground kabisa abakiba kwanira bayikaga babayerere bakwanira bayika basalia iyo erebiya bono kiranyo ate nduruche ngonjo kana nare negwete buya sana yakogara bono konyora ibintu bigase ndi binyoro mabinyo kwano okonyorange nduruche kago chase nebo nyori crowd bantu mbali bange bagwike mikutano yae lakini bali komi bayikiro uroche baranyoro jumbe Matiangi teko babi iyo erebiya sana. Aya, kurugesa Matiangi achore kiama kia Jubilee. Ondete yoko moni gusiga, ondete yoko ni chama kia Jubilee gusiga. Tiamba teke maene. Ondete yoko ni chama Timothy Seche ngocha gutwara koire gasyeju ngoni Jubilee gusiga. Lakini buya bagusimbara receive kiama kia Jubilee buya. Aba jumbe baito bonsi pi Anthony Kibaga nditanyo kwa na maana Jubilee. Onyonka tanyo kwa na mangana Jubilee. Bantu mbanyo kwane mana Jubilee konyoranga bantu bachirense bakendesire iko kulingana no korra kwane ko kana bantu mbaisa negete na Matiangi so Jubilee nende ko kama Matiangi betu mutu muma katanga mpake be Jubilee bona bantu abande mbasi kunyerisi uvia lakini ebenga Matiangi na akota magoso setakolete ekiame kia Jubilee nyeno ali wikatokyo ni gusia at least tomoko boko kago skuchigoro enyalikane ngana abwata abasai ba kumukonya aba youth. Lakini ngoligereria aba MP bonsi pio ndete yokoni chama kia Jubilee. Kiro mondali kiama kia boni ga bande bali seated. Mbako nyaro kuimuka barusi kiama kelike ngabacha ko campaign kiama kende bali kiama gete iba wakwe fine kosa bande barusi ge byama. Bono ikabaira ngora. Bono ingirite nga manyoranga enduruche robekira ko bya Jubilee e t-shirt ogonchokano gwakira Matiangi campaign ase kiama ya Jubilee. Kera gonchokana nega kon Jubilee eyere bya. Yakara bone gwikira nyalikananga at least Matiangi ikiama kiae abantu bae bagusiga mbale active kidogo ometekera konyora ikiama kekenda sta abantu bakuruza interest bagusiba kurena byagate abano ndundu bati kiama bakwirana lakini bona at least kibarucho muntu na no yomo kwimuko kagende ibinyorote by'abantu nga ikiama ya Jubilee ne kiama Matiangi ekigeko ngako te y'abantu me yabona ya yabona sikire Jubilee
Jubilee ekora mete tubate bya mebinge kurugusia na matiang tara chopel nugusia tebe na ki neke but ingagreti gora tun sindu metenga matiang na kya chuote nakyo bono ge kansa keronyora Jubilee kunju kanere gaiga okonyoranga ego konya kuligia mashabiki ya Jubilee nabagusiba nchira ni kya meki bachokonya matiang confusion yonja rengo lakini bono ndi matiang amwe takatebanga kurugoro mpaka anse Jubilee abono akoranite abangwana bali ba UPA United Progressive Alliance kilikia matiangi kitangani mbaigwete bobe njanya alikanete nga bono kwa baoni ndi baote na bochute ni matiangi kiama ya UPA kiama kia matiangi buna matiangi achorete Jubilee ga bagatigana ku campaign bagaka atigete ku gamba mangana na ya UPA irandense tokuliye nae nyambia gisesa irandense Kristo iko rama na matiangi nyalibo ochire ga serikali igweko kana antu ya UPA bonse pipa join UDA babere gentekemo babere na simbarati bono matiango ke bange segi abere nko igo which means nga bantu mbago kete ke matiangi aswete Jubilee mbago kete igo ne kintu kya maana sana ngeko nyole kijana kemo against all odds na abasongo bate abo ero imukire ochakira kone kya ya Jubilee gusiga eyorebia bono gusaba kwa nengolinga matiangi akonyo mungwana buno amashabiki andara nyaro konyo mungwano tiama konyo onye matianga kanyora nchirende baralete strategy ngiya bakonya bangwana bunaba konchukana na wake campaign usi abakonya onye na chigari chewa mafuta onye chife abaigwe bonchukane kire sub county kire kenyoro usiga kera bakonchukana nego bakogera bagusigita abantu bachake kwa kachikura kubwata chikura kiweka kanga kichukura abantu bakubwata bake kabisa alafu abantu bakore Jubilee ngabo ne yabo kolende incharo na bame ayomo tyo bote timatianginga koko swa Jubilee chishida njiro ko chiku create okoke emechana nero chikoleta se campaign yako okuchiko pambana nero mpaka moelo njingiro le video yuga ayamo yabo nabagusi kutachamo mono bune benda koba ikyama kyali ko changu segeta kyali ngaba kusimo nonga anka takibono Jubilee kidoga abantu mberante mega nende muchando mono ko kuliye Jubilee ngima Jubilee bwata bayikoyo boka majanginero mugusioro ndokane tikorra bona bagusiba kubekwe chi position gete cha Jubilee gali enda abantu ku coast abantu ku western at least kema kirikikoke osonye kunyalika matiangaro se coalition through Jubilee to nyole coalition ya nena bagusiba korteki baro muna azimio muna yale ngera ira kabuli president azimio tigato nyole nye kunyalika na matiangera twale kirengo bunekyo egera to nyoranga muna to gusukochi motu abagusi 20p twabere gentekemo nene ntubwate support ya saini anyway matiangi so far Jubilee neganire campaign abangwana bagochukana gusia tiabakonyo kabisa nabagusi to abangwana abakoboko mo bakamagina kiba ikirenga bachire gusiga abono ngunjukana bari bategere ngiba ukwana kiba gushangiria bashangirie kamere bwate togo sabantu sikalinga yabeire bube matiangi bwate gusiga lakini kolende ingomu akirendo ruche mbya munene gasingi yakorete tiatonyora abangwana bandi bagosoka kuruswe gorana kwete campaign enye video ngabatebinga kamusike ngara kamuga kwanta sama press conference ya matiangi bon leo nakwanire ndurucha kana bateti nkorande video yae ntugete kora bange bagosoka kabisa ngakwanira ensalimache bono squeeze antu vera nense kidogo ene nichenga ke video asiki lakini bon tutukoranga bantu bachira bangamo mushangilie kabisa mutoki abangwana aba bagochinikia ya Jubilee agera at least nyali kanenga gusingo bere vibrant kidogo toko kende saiga ODM yachire konya chiri kura gusia UDA anyole chikura gusia matiangi eventually nyole ngate konyora bajumbe bonse pipa kuru gusiga iga auchiko mukonya se egasi aralia Nairobi na batatinga matiangi abetabua aba gusia to mechukura ega to mechinguru abetabua abwetabua matiangi wikakiru chukura na kurugusia so that at least naba gusitora kanenga ntoramo nende tusikwe gato ya chinguru na to scotch motu enyali kanenga ka onde bwensi nataka kora kende yonse wikanyole block ya gusi abantu bali babwetaine million yamo million yemo tali kuranke ngaba tete ngakiketega ngaba tevinga ruta abwete na 250,000 igo million euros ni chikurenga igo ngakingo batenga bagusi ntoisaine byamuno sana musese niwo gendra ko ngakira chisimi bali bako nsemya ku support channel baragani there's no problem I welcome that and gendra ko watch video channel ne mo subscribe byamuno sana.